Sampun jero dene, ne padem duk niki, ne lepas sampun wau niki ring Belantih. Pepitu ragane ngaturang kebo. Tiang ngaturang kebo di pepitu, di kuda kebone. Ah, nika dihargai 25 juta siki. Nggih, titiang ngaturang pepitu. Tekonen jinah aturang titiang, nenten ngaturang kebo. Sebab sampun wenten 14 tu nika ngaturang kebo, ngeten. Tapi cuman manggen pepitu. Karena nika kebetulan titiang sapuh-sapuh jagat wastane karya nika. Karena di kawitan titiang belum pernah sama sekali saking ngawit perang Baline durung nonin sapunika. Nika mawinan pewangunan sampun maganti ping nem, magentosan ukir-ukirane kenten. Tetep ten nyidang makarya nen karena durung igung kayun, mangkin kayun dumun igungan. Yen sampun igung kayun puniki, siki kayun niki tunggil, sangat mungkin untuk lebih daripada yang seharusnya. Jadi niki, ne tunas ring semeton guru, alit-alit sami, lan momen niki titiang pernah terketuk pada saat titiang nangun karya rika ring Bading Kayu Negara. Bading Kayu Negara nika punya sistem yang luar biasa. Bading Kayu nika kesahan saking muncan duk Gunung Agung yang meletus dumun. Nika wenten dua desa, Asah Duren sareng Bading Kayu. Mereka tinggal niki di Bading Kayunya, kada ring Pura Dalem. Setiap hari anak-anak datang dari sekolah punika, kema pun ke pura, di depan purane wenten meja panitia, "Nang ning," gitu. "Titiang aturang punia, kuda ning, 500 rupiah, titiang kan pes bekal titiang tuni." Setiap hari ning, bukan jumlah yang kita lihat, tetapi keikhlasan. Nyen ya ngorin. Kok nyak ikhlas gitu, nak jenik mau belanja 500 rupiah ke apa ke pura setiap hari. Dan nika ada tradisi yang cukup unik, tapi tidak perlu ditiru. Lungsuran di pura nika metanding ning jang di muka pura. Nika dados ambil, tapi naur, gitu. Jadi sira ngambil beguling di ceper nika naur, gitu. Nika ten wenten ngedum surudan ten wenten ning harus madep sami, gitu. Nah, ada ten perlu tiang lihat nika, tapi liu-liu nika bekranyang ipun numbas. Ya nika bang celeng cocok nika namun muwong akehan. Cuma dipun beli dengan uang yang memang lumayan besar, kan, nang yang cara mapunia, yang sing beli nika raga sing biar mapunia ledak hati, karena mapunia pun orang kadang-kadang malu, karena malu dibilang bersesai itu pacar paling ngelah, karena raga di Bali niki nak perasaan akeh nih. Cuman apapun itu, lan ikuti hati nurani iraga. Ngayah kita ke pura nika sampun ngantosan jam. Karena yang titiang sida kapaica ring Ida Batara sampai nangun nadamang karya duwene, titiang nika nak disiplin waktu nih. Yang tuni titiang ten uning betul dengan posisi pura. Yang titiang uning betul ten sampai terlambat 10 menit ten. Karena 10 menit nika sampun suwe bagi titiang terlambat. Karena titiang tidak akan pernah terlambat, paling maju titiang datang 30 menit sebelum acara dimulai. Makanya di Belantih titiang setata ngantosan sekan gong. Guru, konen ada sekan gong ya? Oh, durung, dikina jam 8 matangi, busan nika ngarit dumun, wau manjus, banyak mapeluh gitu. Ampun kita kemudian ya jadwal jam 8, jadwalnya jam 8, mulai jam 10. Banyak jadwal pun kita buat bener. Niki kira-kira jam berapa siap? Mangda pas jam 10, jam 10. Karena kita harus menjaga kedisiplinan. Karena dauh nika penting nih. Begitu niat kita mulai jam itu dan kita tidak mulai jam itu, sudah ada kegoncangan di hati, tidak nyaman hati. Maka titiang yang munggah ring pecatu, sekan gong truna-truna tak mungkin mau. Sira munggah jam 8 Ida Dukuh, pirerehang tekan gong ne tua-tua, ten nyidang bangun semeng. Pasti ne truna-truna ten sanggup nih, karena dia akan bangunnya baru jam 8. Ten banyak ngayin titiang yang sampun sulinggih lenan mulai jam 8, nah jam 11 bisa mulai. Titiang tak pernah. Nika mangda uningin titiang memang jaga. Karena titiang dilatih dari titiang tahun 91, Pendidikan titiang ring Siwananda Asram ring Rishikesh ring India Utara. Tempat tidur titiang nika adalah kamar mandi. Jadi niki sikit yang bagus anggen pengalaman, anggen disiplin raga di Bali. Titiang yén sekolah nika ten wénten luh muani macampur ning cara di Bali. Ten, yén luh, luh, muani, muani gitu. Jarak sekolah dengan desa nika hampir 400 kilo. Jadi di tengah, di India nika sekolah nika di alas nih, Santiniketan nika 600 kilo. Sekolah yang paling besar, paling hebat di India itu Santiniketan, itu 600 kilo dari desa terdekat. Jauh nih, jauh pisan. Saking niki sampai ke hampir perbatasan Tuban, Jawa Timur ke Jawa Tengah nika. Saking niki. Jadi ten wénten melali, kénkénang melali kija, melali joh kénten alas sami. Alas nika alas macan kénten, alas gajah, ten mungkin ampun. Nah, mangkin tidur nika di aula. Kalau 200 orang, 200 tidur kénten. Nganggén matras, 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 matras kénten. Duur nika keran, keran, keran kénten, sebanyak tempat tidur keran sami. Yén sampun jam 4, memunyi bel saking tempat tidurnya, kepala guru ten wénten budal nih. Kepala sekolah tinggal nika. Ting, kénten jam 4. Sepanang bangun kaput, bangun matras itu tipis nika. Bayangkan India begitu dingin, tipis kénten matras itu kaput. Penékan di langgatan. Karena 5 menit setelah bel nika air ngalir di keran nika nih. Iraga harus manjus. Yén kari matrasnya basah nika. Setelah mandi, ampunang mikir kamar mandi dumun. WC ampunang mikir, karena kamar mandi kan sampun nika WC nika 24 jam ada air. Tapi sengaja nak manjus di WC nika nih. Hanya di keran, karena memang fanatik ini, ten wénten manjus di WC. Harus di kamar, di tempat nika saja. Setelah nika bangun jam 4.30, kita sudah harus berpakaian dan mulai baca. Baca Siwa Purana, napi ja di tempat, kebetulan Siwananda Asram ini adalah tempat Siwa. Pemujaan Siwa. Jadi yang tiap hari dibaca adalah Siwa Purana. Ibu-ibu sebelum masak bangun pagi ke temple mendengarkan, membaca Siwa Purana. Nika disiplin karena nika ten ada nak ngaé banten cara di Bali. Nika anggén. Jadi Bali mabanten, ngaé ajengan, ngaé segehan, ngaé saiban, nika anggén. Yang ini ada ningehang memaca Bhagavad Gita yang tempat lain, yang nika Siwa Purana. 1 jam membaca, mulih mandi ke pasar memasak. Datang jam 9 bawa nasi ke temple nika. Nasi nika dipersembahkan, sebagian ditinggal nika, sebagian dibawa ke rumah untuk makan. Kénten setiap hari. Yén raga 6 bulan lumayan nih. Nika tiap hari. Kadi nika caranya kerja mereka, disiplinnya, sehingga mereka menjadi penemu-penemu yang luar biasa sekarang. Makanya perangkat lunak komputer semua orang India. Karena memang mereka cara berpendidikannya berbeda. Nah, nika sedikit yang mungkin bagus untuk disiplin, karena itulah titiang selalu disiplin sampai mangkin, karena titiang 3 tahun kebetulan di tempat nika. Oleh sareng Pak Ida Bagus Mandra pada saat beliau dados duta besar di tahun 91, beliau datang, titiang pulang. Setelah boleh 8 bulan bersama-sama di kedutaan nika. Nah, mungkin yang terpenting titiang nunas ring semeton, satu, kapanpun karya nika akan dilaksanakan, mungkin mudah-mudahan ten wénten parialang, karena sempat kemarin wénten pengabénan kemarin di désa riki ring Siakin. Ampun kénten, mugi-mugi ten wénten parialang napi dan proses nika bisa berjalan. Siaplah. Berarti kita diberikan nasib bagus. Élingang. Iraga icéna nasib bagus. Sempat iraga kal ngaturang ayah karya. Sampunang melihat jauh ning, ten wénten jauh. Bayangkan yén dumun lelangit duéné mriki. Iraga mangkin suba naik mobil dan panggih titiang mobil nika mobil mewah sami. Artinya napi, kita sudah diberikan keberuntungan kén Ida Betara. Untuk hadir saja sudah nyidang nganggén mobil bagus mangkin. Sehingga momen niki anggénlah sebaik-baiknya untuk ngaturang ayah, ngaturang sané madué raga di rumah masing-masing yang akan kita persembahkan. Karena sangat banyak membutuhkan emas nih. Emas saja kalau memang kita bisa dapat selengkapnya, itu kita harus membuat sebuah pohon mas yang kurang lebih itu menggunakan 300 bancang. Kalau sempat. Kalau memang tidak, mungkin kita perlukan 33 saja untuk ngisi Bagia, Pura Kerti, Tebasan, dan lain-lain. Tetapi kalau bisa membuat sampai punyan mas, sangat bagus karena nika pacang dipendem bersamaan dengan Bagia Pura Kerti. Kalau buat punyan mas berarti harus ada punyan perak. Perak kan tidak seberapa harganya. Tapi punyan mas niki kemarin waktu titiang di Kawitan itu lumayan, hampir habisnya sekitar di atas 300-an lah. Tapi nika punia sami, tan wénten nak numbas, tan wénten. Bahkan kalau tidak kita stop, mungkin lebih besar, nika sudah hampir 40 senti pohonnya nika. Jadi punyannya nika sampun sampai daunnya 60 senti sampun. Itu yang kita tanam bersama. Itu tabungan nih. Tabungan ring Ibu Pertiwi, tidak akan mungkin kita kekurangan nanti. Karena kita sudah nabung deposito dumunan. Dan Ida Betari wajib mengembalikan pada saat kita membutuhkan, wajib. Sampun khawatir, Ida Betari tidak mungkin bohong, yang bisa bohong kita biasanya. Yang sampun Ida mengatakan bahwa itu adalah tabungan yang akan dikembalikan pada saat kita sayang, pasti dikembalikan dengan cara beliau sendiri. Tapi jak bawang tiba-tiba maol harganya. Kita yang pas petani bawang, yang ring segara mungkin ikan, mungkin kita nadak maol sang, kita. Itu cara dia memberikan. Atau pekerja kantor tiba-tiba naik pangkat, pindah, naik jabatan, pindah hotel bisa lebih besar. Itu cara dia luar biasa unik. Tidak mungkin dengan uang ngelogodok, tetapi yakinlah dia pasti akan memberikan yang terbaik untuk iraga sami. Titiang akidik dumun karena di dalam karya niki kita akan, kalau mudah-mudahan memang titiang sehat, saudaranya titiang sehat, semeton guru sehat, bisa sampai karya terwujud. Karena kebetulan di tahun ini ada tiga karya besar yang titiang sudah positif pegang, yaitu ada di Seraya, Pura Dalem Seraya, ya, dengan Kerbu Dua juga di Jungut Batu di Nusa Penida, dua lokasi di sana. Mudah-mudahan sami pada sehat sehingga sami puniki sida molihang sané yang terbaik untuk iraga sami. Pacang wénten Dharma Tula mangku. Ada kal pinunas, anu mangku ada petakén. Dados ning kalau memang ada. Nggih. Mangda titiang tidak terlalu panjang ngisi pamahbah depan yang wénten pacang Dharma Tula. Dados apapun mungkin yang terkait dengan perencanaan karya dados nih. Napikah memang sampun harus makarya titiang itu misalnya petakén ning, silakan. Napi kéwanten yang perlu disiapkan, silakan. Jika raga durusang napi yang belum barangkali dipahami, durusang. Nggih. Wénten nih. Titiang dulu nggih. Yes. Nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Jero anak lingsir, bapak dipuji sadaya anak titiang. Jero Kubaya, Jero Mangku Dalem, sané titiang. Ring teken galah mangkin, titiang boya jaga nglungsur ring Ida niki, jaga boya jaga mataken, sakéwanten riantukan galahé kantun sasi ngawit mangkin, mugi-mugi tan wénten kapiambeng. Inggih. Gumanti titiang sareng prajuru niki, majanten sampun jaga tangkil ka griya, mangda detail, napi-napi sané patut kasayagayang, inggih, napi-napi sané patut kakaryanin driki, sapunapi patut pamargi-pamargi salanturipun, majanten sampun jaga ka griya nuturang titiang bénjangan. Yan niki riantukan galahé kosek niki kepada galah, tur maning galahé Baliné wau 6 sasi sané pacang rauh, mangkin lungsurang titiang, Bénjang lali titiang. Nggih. Kalih-kalih rahina, sah ampun titiang jabané. Nika awinan, ri teka galah mangkin, nénten wénten pinunas, nggih, ataupun muncul, sané wénten, wénten sampun kakriya jaga musuran titiang, nggih, nggih, saking titiang wantah desa punika. Inggih. Suksma guru sareng sami. Niki malih kidik, sadurung malih pas ngiring ngawitin pamargi yadnya. Ring sajeroning nangun karya puniki sané pamekas pisan dudonan dué. Sané nika sangat, sangat penting anggén uger-uger pacang nangun karya. Dudonan sané pacang titiang utsaha karyané punika bersumber saking lontar Gondari Pati Tatua Raja. Punika dudonan nangun karya mapatutusan agung. Asané biasa kamargiang ring Besakih, taler ring Batur, santukan sumber puniki dumunan titiang mapinunas ring Ida Pranda Wayan Datah Ida Betara ring Griya Kelontok, Buda Keling dumun, duk nika kantun titiang nunas saja sareng pekak geruduk wastané, sareng Ida Pranda Istri Mas, sané sampun lepas Ida Betara, sané mangkin diwarisi oleh Ida Pranda Istri Karang, sareng Ida Pranda Istri Anom. Sedangkan sané ka Batur biasané kantun mangkin cucuné Kak Geruduk, karena anak-anak sudah anak masih Ketut sama Komang panggih titiang sering nika. Karena nika buku yang titiang buat duk karya ring Pura Bali Kuna, sané wénten ring Pura Besakih. Pura napi wastané sané betén? Bali Mula. Pura Bali Mula. Tatkala punika, titiang ngaryanin dudonan nika dipaké mangkin kantun ring jero mangku, rauh kabicang ring semeton-semeton sané nangkilin ragané. Sadereng sapuniki, sajeroning nadap karya puniki, mangda pastika satu yang kita ingin capai, napi sané kasurat ring sajeroning lontar-lontar punika mangda pastika. Satu, misalnya ring taur, mangda sida ngentikin beras, nasi, sapunika. Mangda pastika, pang ten sekedar karya lewat tanpa kita ada makna yang kita dapat. Nika anggén membuktikan bahwa baktin duéné saja. Masa bisa bahasa menté nasi, menté sing biasa. Yén ring kayun mataken menika ka Bali Mula ring Pura Puseh Besakih. Nak sambehné bija sami ki jero mangku ring batu di natar kan batu sami nih. Sami menté bijané sané keni tirta padudusan agung punika. Dan 38 desa dipanggil untuk ngedum nika di sekitar Besakih. Napi wasta entik padi punika. Karena sampai tinggi nih. Sampai bulan 7 dina padiné ndep anggut kok sampai. Niki titiang abas mangku ngeno, nangon ciri saja titiang begitu kan. Niki kal bakta titiang anggén jatuh ring lumbung suang-suang warga. Memang terjadi nih. Nika mawinan agamané raga niki bukan prekone. Nénten nak ngelang-ngelang pipis nyeten nih. Memang betul, cuman iraga harus tulus nih. Yén sampun tulus, da ja nasi, da ja baas nih. Tapi ini mentik nih kita. Santukan nika wantah Ida Betara ledang mapaica ring iraga sareng sami. Nika siki. Kaping kalih, ring dudonan puniki akéh pisan dibutuhkan piranti. Nah, santukan pacang masanggar tawang kekalih. Sanggar tawang ring karya, sanggar tawang ring taur. Tadi ja pacang anggén taur bénjang. Nika mangda ditempatkan nénten di jeroan pastika taur, napi di jaba tengah, napi jaba sisi, napi di lapangan, silakan nika. Tapi disepakati sareng sami. Nika taur, ritatkala taur puniki pastika pun sanggar tawang. Bénjangan niki dibutuhkan puer. Nah, niki sira madué semeton sané madué penyu, nah, niki kan rahasia kita, tapi kita butuhkan. Kénten penyu ring taur, penyu ring pucak. Di sanggar tawang di pucak nika nganggén puer kekalih, puer kambing sareng puer penyu. Anggén pinaka pralingganing wahananing Ida Batara Brahma sareng Ida Batara Wisnu, yén Ida Batara Siwa sampun ngadeg ring Ardhanareswari, itu kita butuhkan. Bénjang kadi dikan titiang wau, Karena pirantinya banyak, wénten Yamaraja. Di Yamaraja niki wénten penyamleh. Bawi tulus gunung, né selem plén punika. Nah, mungkin sekitar niki akéh Penutukan, Sambiran niki akéh. Nah, nika sareng ring genah kandang titiang nika ring Pojok Batu akéh nika. Bénjangan tangan atau ngrereh. Ampun kena tunang pancut nika nganginan ngrereh ring daerah Seraya akéh nika. Sané basangné putih, pegecek di sirahné nika. Nah, nika yén ayam-ayam punika juga sangat banyak. Tapi bambu dan punyan buah niki. Napi sami anggén punyan buah dija ngrereh, napi kal gentosan antuk tiing petung, santukan jatu-jatunya kéwanten anggén punyan buah, santukan mangkin akéh méweh taler ngrereh, pedalem kénten karena padem sué pisan ngaryanin ageng, dan mangkin ampun makin sedikit kénten. Walaupun karya anggén cepok, surahkan ke yang wénten wadah sané pacang aturan. Ika taler pawedan ning, wénten taler bambu-bambu niki uparengga sami niki napi kal ngaryanin tetaring kuban, nah nika malih. Iriki wénten larangan nganggén bawi ring pura. Wénten. Nika taler babi guling karena bebangkit paling kidik nelasang 80. Gulingnyané sekitar 60 nika paling bedik. Sané bin duang dasa nika guling bébék. Sira kayun bénjangan nika ling mangkin ampun ayu. Ubuh mangkin kucit yang do pang wénten, karena iraga meluang kal guling nika paling bedik 60. Kan nika lumayan nika hargané né iraga nyidang mapunia. Mangkin gulingnya paling murah 1 juta yang guling di Badung. Yang di Karangasem niki kan ten kanggoang guling di 1 juta. Guling 4 meter gedéné kan kita biasa. Nah, niki juga kita perlu persiapkan karena banyak dibutuhkan. Bandeng dibutuhkan pada siki, kambing punika yang ketepurnya sembilan, tujuh untuk yang mapapada, dua untuk kepalanya saja. Kebo kekalih. Yang ning mangkin Yamaraja siapnyané malih. Wénten mangkin. Napinya? Oh, kebonya tiga lah, lebih aman. Ya, kebo tiga berarti sempurna sekali pemarginya. Yang tiga sampun anggén ring taur siki, anggén ring peselang siki, anggén di sanggar tawang siki. Nika lengkap sampun mrasidayang iraga nangun kadi punika atep sampun gegirihan titi mamah Ida, tan wénten mesoran, tan wénten utaman ampun pateh sami. Bénjang peselang dija ngaé, pedanan dija ngaé, pemrayungan dija ngaé, nika kal malih ning Guru dadi tapin ira riangon, dija ngejang, lumbung suci, dija ngejang. Nika perlu waktu kita membuat cukup panjang. Tapi malih niki tiang panggih permanen bagus pisan, bénjang lumbung pasti lumbung. Pakénten pangalang sasih dija. Niki mangda penempatannya sesuai. Bénjang rereh Pak, taru-taru taler paku anu untuk karya puniki sampunang rereh sekali. Biu lalung, peji, uduh, biu lalung, ancak, bingin nika wajib setiap aktivitas ganti. Misalnya mangkin taur pamlapas, pang peji uduh, ancak, bingin, biu lalung, baru teka malih di taure, baru di puncake, baru pang ten sampai kedas, done as, nu masih anggon, paku taler ning kuda ngelah paku, paku jajar, paku pipit, lonyang nika jenis paku. Karena karya sami makebo tiga, punika sami jenis paku né wénten nika mangkin ka sanggar tawang. Nika iraga niki kan gampang rereh. Karena kantun bet niki, di Denpasar ampun méweh ngereh paku. Yang pacek akéh ning di toko bangunan yang paku kéweh rereh nggih. Titiang waktu makarya niki ring Besakih sampun ring Batu Wastana ring Pasar Agung. Aluh kali nika piranti sami karena nika nampak sareng gunung waktu karya di Lempuyang, Islam-Islamé udah tiang rereh karena Islamé ngelah bukit. Bukit Lempuyang nika seraya Islamé sami ngelah tanah nika. Ipun udah tiang mesuang biu lalung, napi jadi ada ditu kéten. Nah, ipun Islam ipun ampun riwayat I Madé ada memisan minda nah janak Bali nak saling kejuang irika. Nah, piranti-piranti niki banyak. Bek pisan iraga kal butuhkan. Sanggar Agung, Sanggar Surya, paling ten iraga butuhkan 25 nika. Anggén Panca Resi lima, batas-batas, wates, batas ring pura Priangan duwé lelima. Ampun kénten ring Taur punika sia. Ring Pamlapas punika pitu. Dapur pun dados anggén, tapi né ten dados anggén pang pindo, karena ngoyong liunan nih. Panca Resi ngoyong, bates-bates ngoyong, nika ten dados ancit sing suud. Bucu-bucu Panca Kerta, Panca Laba ngoyong nika. Nika Sunari paling bedik lelima. Pindekan taler lelima, nah niki sira dé biasa ngaryanin Sunari. Pindekan, jeg mangkin ampun siapang tiingnya. Karena pang nyak luung Sunari duéné, tiing mati, anggén becik sampun. Yan tiingnya agak basah, punika kirang suara, kirang. Mangkin mabuaka ngaé né memang bagus. Sampunang meli di pasar burung sané misi sampi né kedeng-kedengan nika, nika ten manggon nika ning, nika maksudné pindekan sareng Sunari. Yang dimasukkan dalam pindekan dalam lontar Sri Tatwa Uma Purana. Nika nak wénten di lontar nika ning. Panganggén pindekan macegut. Nika mapelayah pindekan niki. Pindekan isi lung niki, nika mapelayah. Macegut sampun. Pindekan macekit, nika dikinin di tengah-tengah nika daging kau niki. Sehingga kik, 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 kik. Nika munggah di Sri Tatwa Uma Purana, ritatkala Ida Batara kantun pacang ngrempini Ida Batara Sri, né macegut kénten suaran pindekane. Kan patuh cara di jeroan. Yan makiring idam né macegut malu. Yan ba mendan beling ampun né macegut, yan lekad malu-malu ya né macekit anggén kita. Memang ada ning dalam lontar punika sami. Sunari taler, yan Sunari karya kuda songné, awit saking song 11, song 9, song 7. Karena duang lelima raga, song 11-né ngaé dua, song 9-né ngaé dua, song 7-né ngaé besik. Dangsil duang set. Nah, yan nika di padukuhan wénten. Kéwanten yan kayun servis kidik nang cét dados kéto. Yan nika nak anu besi, yan ngaryanin mangkin lumayan biayanya nika. Dangsil sané matingkat napi. Yan kal kangkatan nganggén nika lurus. Nika wénten duang set titiang. Telung set malah. Niki kan dibutuhkan satu set ring Sanggar Tawang Taur, satu set ring Sanggar Tawang Karya, sampun kénten di peselang pedanan nika malih yang lepas-lepas. Wénten nika sami. Mogi-mogi tan wénten barengan acara niki sareng niki puncaknyané. Santukan titiang nangun tetiga, né sepastika, né sampun punika wénten ring niki bulan napi? Rencana September. Nggih, nggih niki wénten ring Agustus wénten. Ring April wénten kekalih. Agustus ten ampun, ampun usan ampun. Polih rasanya ke sami. Tinggal bénjang ngaryanin pemrayungan, ngaryanin panggungan pemrayungan pedanan, ngaryanin pemrayungan di jaba, ngaryanin peselang minab nika sareng sanggar-sanggar tawang punika. Dan nika perlu sangat banyak waktu, ngiring sareng-sareng bénjangan sareng nenek titiang, nak, ipun nak seneng sareng demen ngayah, kénten nak demen pisan, ipun sareng sering teka, kénten. Walaupun doh, santukan demen kadi nika, kadi belantih kan doh pisan. Merika, kalau belantih, ring anu, ring Celagi duéné ring Pedan kan doh pisan tetep merika. Tapi malih wénten ubi malablab ben tuak. Ngawaregin misi kalengahan deh. Karena nika enak pisan. Nggih, yén ten wénten pitakén nika bénjang anggén ring karya dudonan mungkin dalam beberapa minggu. Nika sebenarnya sampun wénten ning dudonan di komputer titiang, tinggal menyesuaikan sareng Priangan. Pang ten, pang nyak buku pura riki yang muncul kénten. Sesuaikan pelinggihnya A, B, C gitu. Tapi masing-masing munggah di setiap pelinggih. Wénten kal ngrauhang merajan-merajan duéné siosan ke pura. Napi malih nika juga perlu ada linggih dija kalinggihan. Napi sampun wénten linggih napi nénten. Yén durung, santukan Ida madué ayaban taler tersendiri. Becik kadi nika lungang sami kadi titiang ring kawitan. Mangkin bahkan setiap 6 tahun titiang rauhang. Anggén titiang ngiket ipun pang ten paling ngalih kawitan bénjang malih. Setiap 6 tiban ampun lunga sesuunané, ten ipun bisa ngensan.